Ассаламу Ӏалайкум! Суьйре дика хуьлда шун, хьоме телехьовсархой! Нохчо цӀе йолу передача дӀахьош ю вай къоман юккъера бойла-тоьлла къонахий, нохчийн Ӏадаташ, мехала гӀиллакхаш довзийтаран болх. Шух муьлхханиг ву вай электронный адрес тӀе нохчийн къомаца доьзна хаттар схьадаийта йиш йолуш. Ткъа тхо, цунах лаьцна рогӀера передача а йина, шун хаттаршна кхоччуш жоп дала декарехь ду. Вайга яздина электронный кехат даийтина Махка тӀейолчу юьртара Ахаев ЯрагӀис. Шайн юьртахь ваьхна Юсуп-Хьаьжа бохуш хиллачу эвлаяан дахарх, цо дина хьехарш лаьцна дийцахьара аша аьлла. Ткъа Ахаев ЯрагӀис дина дехарна тхан жоп ца дала бакъо яц, хӀунда аьлча Юсуп-Хьаьжа нохчийн къоман юккъехь шен дикачу гӀуллакхца а, гӀараваьлла Дала шена дика дина къонах хилла. Тхоьга и кехат яздина Юсуп-Хьаьжа санна волчу дика стагах лаьцна дийца тхан аьтто баккхарна, ЯрагӀина даггара Дела реза хуьлда ала луур ду тхуна. Вай къоман юкъара дукха бевлла Ӏелам-нах, шайхаш, эвлаяаш, устазаш, Дала дика дина нах. Иштта болчу нехан дахар кхоччуш барамехь теллина дац. Тахана вайна кӀезиг хаьа церан Ӏер-дахарх лаьцна хӀума. Ткъа иштта болчу дика нехан дахар талла а теллина, царах вай масал ца эцахь, нохчийн тӀекхуьу чкъор тиладелла, дуьнен тӀехь галбевлла ахчанах шайна Дела а вина бехаш болу нах шайна масаллина хӀиттош Ӏекхийран бу. ХӀунда аьлча тахана муьлхха кхечу махкара актёран дахар дуккха а дика довзу вай кегийрхошна, Дала вазвина ваийтина волу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамар, я цуьнан асхьабийн, я ур-атталла вай махкара бевлла къонахийн дахарал. Веза а, сийлахь волчу АллахӀа уьш бу вайн масаллина бахкийтина, я цхьа а кино чохь роль ловзошнаг вац, я хаза кечло бохуш маьттаза духар а доьхна леларг а вац. Нохчийчохь шен машаран байракх айина, махка тӀера машархо аьлла, шен заманехь баьхна наха цӀе тиллина хилла волу Юсуп-Хьаьжа ву-кх муьлхха бусалба дог долу адамо шен масаллина хьаэца хьакъ волу къонах. Юсуп-Хьаьжа Махка тӀейолчу юьртахь вина а, ваьхна а ву. Цуьнан дахар шайн дайна дийцарехь мелла а дика довзучу наха дуьйцу Юсуп-Хьаьжа Илсхан-Юьртара Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тайойла цунна, чӀогӀа лоруш волу муьрдех цхьа муьрд хилла бохуш. Кунта-Хьаьжа волчу де-буьйса а доккхуш, цхьайолу хенахь кӀирнашкахь Ӏаш хилла Юсуп-Хьаьжа. Къадиран тӀарикъатан къайленаш йовза шена чӀогӀа лаарна. Юха Кунта-Хьаьжас дуьйцучу шен хезнаш цуьнгара схьа а оьцуш, ша вехачу махка тӀе цӀа а вогӀий, шен юьртахошна дӀахьоьхуш хилла цо. Суна тӀехьа вайна схьагуш ерг Махка тӀе йолу юрт ю, кху юьртахь вехаш хилла Юсуп-Хьаьжа. И Юсуп-Хьаьжа хӀора Ӏуьйранна сама а волий, хьаьжин ойла воьдуш хилла, 20 километр сов некъ беш, шена Илсхан-Юьртара Хьаьжица болу юкъаметтиг чӀогӀа хилар бахьана долуш, шен цуьнца долу шен гергарло доха ца дархьама. Вайна кузара дӀахьаьжча а, халла бӀаьрго схьалоцуш гуш ю и генахь йолу юрт. Лерам болуш стаг хилла. ТӀаккха лерам болуш хилар ша лерам байта хууш хилла иза. ТӀаккха Илсхан-Юьртарчу Хьаьжица гергарло долуш, цуьнца гергарло лелош хилла иза. ТӀаккха Илсхан-Юьртарчу Хьаьжица гергарло цуьнан хиларна, аса оцу вешашкахь ма-аллара, камил мурид ву хьо аьлла, оцу вайн устаз Илсхан-Юьртарчу Хьаьжас къастийна мурид хилла, Илсхан-Юьртара Хьаьжас къастийна хӀара Юсуп-Хьаьжа. Дела реза хуьлда цунна Юсуп-Хьаьжин дика гӀуллакхашца, цуьнах схьадаьлла беркат кху юьртара нахана тахана а дика дагадогӀу. ХӀунда аьлча цуьнца болчу лараман хӀора пӀераскан дийнахь шайн ницкъ ма-кхоччу Юсуп-Хьаьжин каш-божа тӀе зерат а деш Ӏаш бу кхузара къаной. ХӀара Юсуп-Хьаьжа, Делан цхьаъ веш, элча бакъ веш, Илсхан-Юьртара Киши Хайди-Хьаьжа шен устаз волуш, цуьнца лелар, цуьнгара пайда эцар, и долуш, 120 шарахь ваха а ваьхна, 34-й годехь кхелхина хӀара. ХӀара Юсуп-Хьаьжа муха стаг хилла хьуна аьлча, тхайша дайша хьадийцарца тхуна хӀумма а ца хаьа, церан дийцарш муха хилла хьуна аьлча, хӀара Юсуп-Хьаьжа дуьненан хӀума, дуьненан хӀума и ца дезаш, тӀаккха бакъо езаш, маслаӀат да волуш, дуьнен чу хан яьккхина хӀу, ша ваханчу меттехь и маслаӀат даза, и нах хьаьстина, хьагайна, уьш берта балийна, цигахь маслаӀат даза юха ца верзуш, маслаӀат да хилла хӀара, бакъо езаш хилла хӀара, харцонна лалуш хилла хӀара, тӀаккха нах бакъонна кхойкуш хилла хӀара, тӀаккха Дела вели ву хьо, элчан варз ву хьо аьлла, Илсхан-Юьртарчу Хьаьжас, оцу Илсхан-Юьртарчу Хьаьжас ша реза волуш, камил мурид ву хьо аьлла, къастийна стаг хилла хӀара. ХӀара кхелхинчу заманчу кхалхале, иштта хьуна тӀаьхьа зерат дийр ду аьлла, иштта шен гергарчу наха хьахийча, шен уллерчу муридаша хьахийча, шена тӀехь белгалонаш ма елаш, ша Делан дуьхьа лелаш ду, ша лелош ду ша долу хӀума, и цӀерхазам ша безаш вац шуна. ХӀокху дуьненахь ца безна шена, ша кхелхаш кхана догӀу долуш къематдийнахь а ца безна шуна. ша Делан дуьхьа ду лелийна долуш долу хӀума. И цӀерхазамаш ма белаш аьлла, хӀокхуьнан весет хиларна, кхунна тӀехь зехьа ца деш Ӏийна, тӀаккха кхуьнан шен цӀийн нах кхунна тӀехь зехьа далур доцуш бацара. ТӀаккха хӀокху юьртара нах и зехьа дийр долуш бара, царна гӀо дийр долуш бара. Кхо аьллариг и кхуьнан омра кхочушдарца, Дела шен дуьхьа кхунна тӀехь зехьа ца деш Ӏийна, юха а делахь тӀехь зехьа ца дахь, цхьа жима билгало йийр яра аьлла, хӀокху юьртарчу наха Дела шен дуьхьа кхунна тӀе богӀуш хаза некъ табира. ТӀаккха хӀокху гондахьа хаза тӀулг хӀума а боттира, тӀехь кхо шена къубба а ма е, шена тӀедогӀуш долу беркатийн догӀа тӀе а даийта шена аьлла кхуьнан омра хиларна, хӀара иштта латтайна хӀара зерат. Юсуп-Хьаьжа ваьхначу хӀусамехь вай хенахь вехаш цуьнан кӀентан кӀант ХӀарон ву. Цо чӀогӀа лардеш леладо Делан эвлаяъ хилла волу шайн дедеца доьзна мел долу хӀума. Кху неӀаргахь тахана куьуш Юсуп-Хьаьжа ша жима стаг волчу хенахь дӀадийна Ӏежа дитт ду. Бакъдерг аьлча, цо дӀадуьйш ма-хиллара дац иза. Юсуп-Хьаьжа, Дала къайле тайойла цунна, кхелхинчул тӀаьхьа дукха доккха хилла, ондаделла, дазделла лаьтта вахьа дижина хиллера и. ТӀаккха шен дега болчу безаман Юсуп-Хьаьжин кӀанта цу диттийн ши орам схьа а эцна, кхин шиннахь шайн керта дӀабийна хилла и Ӏаж. Тахана царах даккхий дитташ хилла. Кху Ӏежан ӀиндагӀехь Илсхан-Юьртара Кунта-Хьаьжин йоӀ Хеда Ӏийна бохуш дозаллица воккхавеш дийцира тхоьга ХӀарона. ХӀара меттиг ю, Юсуп-Хьаьжа бахьана боккха Ӏаж бара кхузахь. Хила дехьа дена, синтем долуш хенахь, жима стаг волуш хенахь. Йо, Ӏаж дохна боккха а хилла, къа а мелла, хӀокху тома Ӏаш бара. Йо, олуш те, охьабижира. 1961 годехь. ТӀаккха юха тхан да вара ТӀара-Хьаьжа бохуш. Цо цуьнан безамна синташ хьа а даьхна, эссе бу, оцунна а дӀадехьа шинна тӀебехира иштта юха. Оцунна. ТӀаккха хӀара Ӏаж бу олура, хьегий ваха эсса цӀена хенахь Ӏаж бу олура хӀара цуьнан безам. Метта хенахь. ТӀаккха хӀинца мара гаттара хӀокху юккъера уьйтӀе хьабаьхкина наха зуькарш а деш ю. Хьегий вирде воцу хӀокху керта вара, зуькар дан вахар вац воккха жима схьа. Хьалха дина хьайогӀуш вара. ТӀаккха Юсуп-Хьаьжа, Кхижи-Хьаьжин гуттар а жима стаг вара дина, цунна лелла ву иза. Цу дезачу хьаьжа дина. ТӀаккха воде эртан а веш, эртан буьйса а яккхий, цӀа а вогӀуш, Хьаьжин догӀу асар дан, дешке. ТӀаккха цхьана дийнахь ваханера боху, хьаьжий хилера боху, ирзо даккхаш. Вайга ца хьалхаш вогӀур ву, и хьалаваийтар ша цӀахь болчу аьлла, дӀаваханера боху хьаьжа. ТӀаккха дӀакхаьчна, дӀакхаьчна. ЦӀахь болчу хаьттира боху, жима къонах хьо мичара ву аьлла, ша махка тӀера ву, ма генара вена. Хьаьжас ала ма элира, цхьа генара хьалхаш вогӀур ву аьлла. Иштта ирзе хьалавели, шена тӀе хьалавайта бохура аьлла. ТӀаккха ирзе хьалаваьлча дӀа тӀе вахча, хьуьйкъа а лахь, гӀоза хила аьлла хьаьжа. И ма дийца, хьан вола, Юсуп, ша шен мела декъа воуьйтур ву хьо, элира. Ирзо доккхуш дешке дина хилла цо. Шена хӀун дакъа хир, хӀун мел хир бара, хьо дийр дина ваьлла, элира, хӀан-хӀа. ТӀаккха иссалгӀа жомаш тӀедекхош куч йира ша. ТӀаккха и куч каийна, хӀинца хьан волу вайша чу гӀур ву аьлла, чу а веана, тӀаккха хьаьжин чохь теша улле хӀиттийна ахьар межаргаш, тоьпаш, кхоьш тоьхна, мотт тоьхна, кхоьш. И еана ду. ТӀаккха дийцира, хьо лаа веарий, элира, хӀета дезачул хила ву Юсуп-Хьаьжин. Ша хьоьга вирд хьехийта верах аьлла хьо. Ша вирд хьехна ахь дуьйна къобал а дина. ХӀаъ, тоба дан веана ша ду. ТӀаккха кхочушхилла цхьа шо дӀа ма даьлла аьлла. Шена гӀам гира хьуна аьлла. ГӀам ма дацара, ша буьйса юкъара сама а ваьккхина хьоьга. Хуур ду хьуна, хуур ду, вуьсур ву, вуьсур вац, хьан ма вайтира ша. Хьан тоба кхочушхилла, дӀагӀор хьавайтинера иштта. Цуьнца лелла ву цуьнца. Ша даим дуьйна. Я хьайн къайлавала цунна тӀаьхьа ваьлла а вац иза. Цхьаволчун диттий бен дуй аьлла хеттарло, цхьана агӀор хьаьжча диттий бен дац и хьоме доттагӀий. Амма вукху агӀор хьаьжча шира заманехь хилла Делан гергара нахий, тахана сихделла дуьненан бахамна тӀаьхьадевлла хьийзаш долу вайний юккъехь йолу уьйр ца хадуьйтуш лаьтташ шатайпа гергарлонан зӀай ю иза. ЗӀай аьлча нийса а хир дац, цхьана хенахь зӀай тесна долуш санна, уьйр яра вай иштта беза Далла дукха безна нахаца. Амма хӀинца гезган марша санна дутӀа делла вай ойла яьржаш долу гергарлонаш. Иштта дитташ а, куьйгалла церан хилла хӀуманаш а вай вайна а, тӀаьхьа тӀекхуьучарна а Масаллина лар ца яхь, хала тасъелла лаьтта и гергарлонан мажа а хада дукха боккха кхерам бу. Ша вехачу кертахь Юсуп-Хьаьжин жима чоь хилла, зуькар а, кхиболу Дела хьахош волу болх беш. Кхузара наха схьадийцарехь, и вано чӀогӀа жима хилла. Ткъа хӀинца цунна тӀаьхьенах болу наха и лаьттина меттахь йоккха хӀусам йина, Хьаьжин мурдаша зуькар деш, зерат буьйса дӀаяхьа аьтто хилийта. Цо зикаран билгалъяьккхина меттахь и дар чӀогӀа деза хеташ, хӀинца хӀора зерат буьйса кху чохь дӀахьо махка тӀера Хьаьжин мурдаша. Вай хӀинца ду Юсуп-Хьаьжа ваьхначу хӀусамехь, Дала къайле йойла цунна. Кху хӀусамехь тахана а бехаш бу Юсуп-Хьаьжин тӀаьхьенах болу нах. Цара дийцарехь вайна хаьа хӀара хӀусам цу заманехь иштта йоккха ца хиллий. Цара хьадийцарехь, хӀу меттахь хӀара гӀанча ма-дарра, биъ са болуш хӀусам хилла жима лаьтташ. Юккъехь тоьхна хьокха а хилла боху тхов чу ца божийта. Цу чохь, эцу жимачу меттехь, Далла Ӏамал еш, цу чохь зуькар деш Ӏаш хилла боху Юсуп-Хьаьжа. И кхелхинчул тӀаьхьа, и меттиг шайна жима хиларна, шайна цуьнца болчу безаман, кху чохь боху бехачу наха вовшахкхетта кхузахь йоккха хӀусам йина, хӀокху юьртарчу нахана зерат буьйса дӀаяхьа аьтто хилийта. Тахана хӀокху махка тӀера нах вовшахкхетий цхьаьний хӀора зерат буьйсанна Далла Ӏамал еш Ӏа кху чохь. И волчу хенахь гуттар а кхузахь зуькар лаьттина хӀокху кертахь. ХӀокху кертахь, оцу меттиг юьртахь, Ӏаш бу оцу гонахь а, воккха а, жима а, нохчий дӀавахана гур оцу го баккхаза, зуькар го баккхаза вахана вац цхьа а. Иштта Дала дика дина хилла, Дала къайле йойла. ХӀара цӀа хилла со метте хӀокху уггарехь. Юккъе бен богӀун бара 61 годехь, сан тхо цӀа даьхкича ас. Бераш дара дӀаюхара иза чу кхерстий. ЦӀуругӀа цӀе базам болу къамаш хьалхуьллуш иштта. Доху сан берцина. ТӀаккха кху меттехь доху, ваьхна, меттехь хьал товха яра. ХӀетахь пеш хилла ца хилла. И цӀе шу хьан цӀе ягош. Иза меттехь вара вай иза Исраил висади боху. Цуьнан да вогӀуш хилла ПатӀа, буьйсанна 2 даьлча, цунна цӀе латто. Воккха стаг хилла, 130 шарахь ваьхна Юсуп-Хьаьжа. Тхан да и шиъ гуттар а цхьаьна хуьлуш хилла и шиъ. Тхан дас цунна ваха а волий, Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламазан дечиг даккхой, даккха а даккхой, цӀе а латтой, цунна хи а малдой, тасса хи охьа а дуьллий. ТӀаккха юханиг сара хи цунна ца хилча чохь, и дехьа ду шовданчу кӀудал хилла, оцу кӀудал хи а дахьаш хилла тхан дас цунна Юсуп-Хьаьжина. Юха и тхан дас цӀе Хоттанойчуьра Лади бохуш. Оцу Ладин да хилла Ӏуьйра ламазан 3 километр Хоттанойх муха, 3 километр хьа а вогӀий, хӀора Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз оцу Юсуп-Хьаьжица цхьаьна деш хилла цара. ТӀаккха Юсуп-Хьаьжи, вайна ма хаъара, аса дийцича шуна хезна хир ду, къайлен дакъа а долуш, хьаьжин меттара камил мурд а волуш хилла ву иза. Юсуп-Хьаьжа, Дала къайле йойла цунна, шен дахар Делан новкъахь дӀадаьхьна стаг ву. Цо деш долу милла хӀума а Делан шен дуьхьа деш хилла. Ша Делан эвлаяъ хиларх терра, вай санна болчу нахал дикка тоьлла кӀоргера кхетам а болуш, Дала дика дина онда ницкъ белла стаг хилла и. И иштта хилар цуьнан дахаран масалша гойту, тахана махка тӀехь бехаш къано шайн дайна дийцарехь хезна бохуш дуьйцу цо дина дика гӀуллакхаш. Шаьлгаш олура, бочканаш, дешка бочканаш, шаьлгаш. Бух шуьйра а болуш, лакхе готта а болуш хуьлура шаьлгаш. Оцу чохь кӀалт, юха чуьха олура, нехча юй, устагӀа даьккхина. Цунах чуьха олура. И чуьха хилла оцу цхьана шаьлги чохь. ТӀаккха тӀе а вахана цо иштта Ӏамса а тоьхна, хӀара хӀун йоху шаьлга, хӀокху шаьлги чохь аьлла. ХӀокху шаьлги чохь хӀара шен нехча ю, чуьха олура, нехча устагӀа цунах. Делахь хӀара ша волчу хьалха даккхалахь, ша хьаэцур ду хьоьга аьлла оцо, тӀе гӀаштан ша оцу охьавоьдуш. ТӀаккха юха шен и оцу чохь шен ламаз а дина, и доӀа а дина, хьалаваьлча, юха хьавеача, бух цхьамма хьавалана-кх цига иза, Юсуп-Хьаьжа волчу, и йохкуш вара. ТӀаккха оцу шаьлги ши лерг хилура иштта хьала оцу совдовле тӀетоьхна нигӀар дуй, дӀасадалийта. Оцу нигӀара иштта шен кертиг чу йохуш, и тӀаккха дӀаӀанделла аьлла. И шайга дӀахарцийча, оцу чуьра и охьа муха харцо, дӀаӀанде, дӀахарце аьлла цо, и дӀахарцийча, оцу чуьра, юха оцу шаьлги чуьра текхар калла оцу чу яхана елла. ТӀаккха юха цо оцунна бохуш болу и мах дӀа а белла. цо ца оьцуш дӀавахийтина цо, иштта хилла и Юсуп-Хьаьжи. Юсуп-Хьаьжин дика гӀуллакхашах коьрта дакъа дӀалоцу адамашна юкъахь машар бар. Цундела махка тӀера машархо аьлла нохчийн къомо цӀе а тиллина цунна. Нохчийчохь муьлхха меттахь дов даьлча, чӀир кхайкхина муьлхха хьоладай тӀебахча а, вуно чӀогӀа боккха дуьненан бахам белча а дуьжуьйш хилла доцу девнаш Юсуп-Хьаьжас, Дела реза хуьлда цунна, АллахӀа шен ницкъ белла хиларх терра, цуьнга даггара доьхий, доӀа дай дӀадерзош хилла. Юсуп-Хьаьжа ца хилла хьолада я дуьненан бахам лоьхуш лелаш, цуьнан коьрта Ӏалашо бакъо толаяр, машар бар, адам иймане даладар хилла. Цо толам адамаш дойуьйтуш, баккхийчу тӀемашкахь я латарашкахь боккхуш ца хилла. Толам цо шайтӀанан боьхаллин тӀехь, питан тӀехь, адам кхетадарехь боккхуш хилла. Шеко йоцуш муьлхха толамал хала а, хаза а толамаш ду-кх уьш. Цуьнан дахаран новкъахь дукха ю и тайпа толамийн масалш. Цхьаьна доьшуш хилла, оцу Хьанкхалара боху цигара цхьа Хьусайн бохуш. И оцу Серноводскехь, Ӏаш вара цӀа даьхкинчул тӀаьхьа. Оцу Серноводскехь тхо долуш, Серноводскехь вара Ӏаш. Хьусайн волчу, хӀара Юсуп-Хьаьжа волчу, цига деша, Ӏаьрба деша дешар валийна хилла иза. Оцу Юсуп-Хьаьжица вуьжуш хилла, Юсуп-Хьаьжа гӀоттуш хилла, цуьнца хӀума юуш хилла цо. Цо дуьйцура. Ша цуьнца доьшуш волу ша я, хӀинца вай шу кертахь ХӀарун да вара ТӀахӀир бохуш. Шаьш Беже вахана вара боху. Беже вахана волу шаьш. Муха оцу Бежа гомаш хилла, хӀара ши ловза а ваьлла, и гомашаш цхьа нехан куьпа хьаьжкӀа юкъа яхана, са долуш хилла. ХӀинца вайшинна уьш тӀаьхьа ваьлла хаьа яц, лоьху хаьа яц, вайша хӀинца дӀагӀур ву. Юьрта дӀо сада коьртара ус, шаьш эцу сехьа ваьлча, юьрта чу юьйлур эр ду вайша, гомаш ца карийна эр дац вайша, аьлла, и барт бина цӀа веана шаьш боху. ЦӀа веача юха суьйранна шаьш хьавогӀуш, и шаьш хьакхаьчча, дуьхьал вели шайна боху Юсуп-Хьаьжа. Гомаш мичахь ю аьлла. ТӀаккха гомаш, и шаьш оцу сада коьрта тӀе волуш, хьалха юьрта чу юьйлур аьлла. Цаьршинна къамел, цаьршинна цу и къамел, кхин къамел ца деш, цо оцу юха Хьусайн бохуш цхьа кхин вара оцу ХӀарунах дешича. Волавелла Хьусайн говр хилла церан шайн коьрта дӀаваьлча. Яйдах тӀе а хаьий, цхьана хьенехера ирзехь хьаьжкӀа юкъахь ю гомаш. Сихонца гӀолехь аьлла, ваха а вахана, цо оцу говрахь гомаш хьаялийна. Цу шира заманехь милцой а ца хилла дахаран низам лардаран болх беш. Цу хьолехь вайн лаьмнашкахь Ӏедало беш цхьа а болх а ца хилла. Цундела адамо ша еш хилла шайн мостагӀна кхел. Амма сихбелла тӀедеанчу воно бӀаьрзбина нах и кхел нийса еш ца хилла дукха меттигаш ю. Цундела Юсуп-Хьаьжас шена Дала делла диканех дукхах долу дакъа цу хьолана тӀехьажийна хилла. Эвлаяаш, устазаш вайн къоман юкъахь шайн хенахь дина дика гӀуллакхийн мах хадалур болуш бац вайга тахана а. АллахӀа къаста а бина, шен къайленаш гайтина, базбина нах бу пайхамарш, эвлаяаш, устазаш. Цундела цхьа а тамашийна хӀума дац царна вайначул муьлхха хӀума дика хаарх. ХӀара передача кечъечу хенахь тхайна махка тӀера наха Юсуп-Хьаьжин дийцарш тӀаьхьа долуш, шаьш лардеш лелийна тептар тхайга делча, цу тӀера цхьадолу дийцарш шуна а хазийта лиира тхуна, хьоме телехьовсархой. Хир ду бохуш цо дийцина хӀуманаш, цо бина хьехамаш бара цу тептар тӀехь. Юсуп-Хьаьжас аьлла: «Нохчийчуьра иблис дӀагӀур дац, адам дуьненан бахам дукха гулбарехь а ца къийсалуш, Далла бечу дика балха тӀехь ца къовсалахь. Нохчийн къам дуьне мел ду дӀасагӀур ду, амма кху лаьмнашкахь хӀу ю хиъначул тӀаьхьа юхадогӀур ду шадолу адам». «ХӀун ю кху лаьмнашкахь? Деши ду?» — хаьттина боху ладугӀуш Ӏашо. «Деши лаьттана юхкуш бен ма яц. Кху лаьмнашкахь цхьана ахчанах эцалур йоцург ю-кх. Кху лаьмнашкахь вайн къоман са ду», — аьлла жоп делла боху Юсуп-Хьаьжас. Нохчошна а, я гӀалгӀашна а шайн орамаш ца довзу, амма царна шайн истори йовзахь, цара вовшашца пайхамаршца санна гӀиллакхаш лелийр ду. Цхьа хан йогӀур ю кхин къомах болу нах сеца а сецаш, воьдуш волу вайнехан стагана тӀаьхьахьоьжуш, и шена гарна воккхавеш, аьлла боху Юсуп-Хьаьжас. «ХӀара лам гой хьуна», — аьлла боху Делан гергарчу стага, вай хенахь цемзаводо цементана охьахуш болу лома тӀе а вирзина. «Го», — элира боху ладугӀучара. «ХӀара лам ченний, кӀурий хилла дӀавер бу шуна. Гондахь йолу ярташкара бахархошна Дуба-Юьртара, ЧӀишкара, АтагӀара, Чечанара и шайна тӀехь хаалур ду шуна», — аьлла боху цо. Адамийн уггар воккха мостагӀа дуьненан бахамна тӀехь самеца хилар ду. Цу мостагӀчуьнга шайша къар ма дайталаш. Даим дагахь латта делаш шайна, самецалла коший лаьхьти чу дилличий бен дӀайийр йолуш яц шуна. Шу дуьненан бахамо цкъа а ша мел дукха хиларх шех Ӏаба дийр дац шуна. Шу шайн дуьненан бахам дукха безар юхатоьхний бен иблисах тоьлур дац шуна. Цхьаболчара шайна гулбо дуьненан бахам, кхечара иблисана гулбо, аьлла боху махка тӀера эвлаяъ. Шайна гулошнаш бу комаьрша нах, ткъа иблисан гулош берш бу сагӀина хӀума ца луш, цунах бусалба нахана пайда бан а ца хьожуш, даржехь лакхабовлархьама рицкъ вовшах детташ берш. ДӀаэцкъаьстина доьзал вовшах тохар, наний бер цхьаьна тохар, дов а даьлла, мостагӀалла лелош болчу нахана юкъе машар бар. Могуш воцучу меттахь Ӏуьллучунна тӀехӀоьттина хаза дашца цунна дог хьастар, хьажий цӀа вахана санна мел хуьлуш гӀуллакхаш ду аьлла дийцина боху Юсуп-Хьаьжас шен рогӀера хьехамехь. Дийцича кхача а лур доцуш дукха шорта хӀуманаш ду Юсуп-Хьажин дахарех, цо къадирийн тӀарикъат довзуьйтуш бусалба дин хьоьхуш дӀакхехьначу новкъах лаьцна. Дала шена дика делла цхьа а шеко а йоцуш адаман юкъе дин даржо, царна динан хазалла йовзийта ваийтина волу шен лай Юсуп-Хьажа АллахӀа 1914-чу шарахь дӀаэцна. Ша ваьхна махка тӀе йолу юрт дӀа а воьллина и. Кху юьртара къаноша дийцарехь, кхелхачу заманехь 120 шо хилла цунна. Оццул хан яьлла волушехь, могуш воцуш хилла, меттахь висина а ца хилла и. Шен кхалха веза де тӀекхаччалц нахана юкъе маслаӀатан да хилла лаьттина махка тӀера машархо Юсуп-Хьажа, Дала къайле тайойла цунна. Иштта ду вайн деллачу хаттарийн жоп. Со сатесна ву, хьоме телехьовсархой, шуна и жоп кхоччуш дара аьлла хетаре. Юсуп-Хьажа я кхиболу эвлаяийн дахар тида а туьдуш, царах вай масал эцахь, нохчийн къоман барт цхьана дега бохалур ца хилар тешна а ву со. Ӏадика йойла шун, доттагӀий.